Kim derdi ki İstanbul'da çalınan projem Isparta'da kadınların geleceğine katkı sağlayacak. Hadi başlayalım bakalım. Toprak, baban nasıl, ne olmuş? Aa, işte iş kazası. Kaburgası çatlamış ama şimdi iyi. Evde dinleniyor. Ay çok geçmiş olsun. Sağ ol. Yani yarın görüşemeyebiliriz. Kalıp babamla ilgilenmem gerek. Sonra şirkete uğrayıp işleri falan toparlamalıyım. Zor gibi. Biliyorum. Sen ailenle ilgilen. Gonca, Efendim? bugün çok güzeldi. Evet çok güzeldi. En yakın zamanda görüşeceğiz ama. Ee, Dikkat et kendine o zaman. Bir ihtiyacın falan olursa hemen ara. Tamam. Görüşürüz.